Lapen ke ne isi a-message pi ingtung, Lumbajong along akehai Rajen Timung lo. Laso alam aphuthak ne ningje ingtung. Athe alangli 30 crores apoisa ajoine pen rat aphan alangli kachibaidam ke amethang chok-o asonsi alangli chimathadam. Bonsitame Lumbajong arat a-Karbi do-an aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Labangso voice record nanglitum sitame arju pamenon. Arju pame penlo pulotangte nanglitum sitame nangning jangje dungji, lapen nanglitum nangmekkri sitame buvekji. Ilitum ning duk parpiklo, lapu-an itum kachinghonnei asar, President Sir J I Kathar sir aphan aman kachojordam alangli. Bonsitame itum a-President sir ke aphrang pen sitame alangliphan ke kachini. Bonsitame alangli pupe, pupe puvoiphit si alangli lapu-an arni tame labangso party along alangli arjap thip pen dolongloklo. Bonsitame non apor abangke Arnam sitame alangliphan kekroikre angthek theklonglok pen ajoksi Central Committee pen Sir President abang nangchingvailinlo, amatsi alangliphan expire nangkoklo. Labangso expire nangkok athe ta, athe itum a-Sir President ke aning ingchir-et lapen chechar-et abangphu abang pinak apotsi alangli ke ilitum aphan koson pensi kemesen nangjima pu ajoinesi labangso arpu abangke alangliphan expire detlo, mate pasuntuklo, ladak pen bibidetlo. Lapen labangso kiplung alogot kisuman atum ke Central Committee aphan kechokche alam padopiklo, Central Committee aphan jongpiklo. Central Committee atumsi kechokche pusi alanglitum la Rajen Abe kedo atum an ke nangjongdunbomlo. Bonsitame komatsi kechok ma kechokche ma ke non athe theklonglo. Plimplam athe ma, mate Sixth Schedule ajakong ma puke nangtum munthi non ladak le. Athe 30 crores pu apoisa ke Karbi arat nangne pu alam kali, nangli neli aman kali, lake all Karbi Anglong a-Karbi apharman si alangli kachojordam pensi labangso 30 crores apoisa ke kevang ji aphansi alangli kabor-i. Bonsitame labangso logot along ke alangli adu kachikomlo ke mati di, apotsi Arnam alangliphan prapjin pen alangliphan asat paklangtanglo, lapen non alangli labangso asat pen alangli chehek un-edetlo. Alangli kachehekji aphan bor-ipiklo. Ajo ajo si alangli chi-convince dam, ka-visit dam along along alangli chime, pamepik asonsi alangli chikrongdam. Chonghudet theklor ta ne chonghuhe pusi alangli chikrongdam. Ante lason abangphu aphan ke ladak APHLC kangtangthip ajakong along kosonsi padoponpo? Nanglitum munthi tha laso aputhak abang. Neli ning dukpiklo, itum a-President sir aphan anta alangli lam chobai pensi ladak kevangsi alangli ke nangkachisikar aphan kevang. Halaso ajat ta totally kachobai saide, nangkachepakeng masi lake chokchepin. Athe alangli chonghuvek tangdet si sir athengno ke alangli chonghuhe pu. Kosonsi isi alang mathadam tame. Itum a-sir ke isi Arnam. Isi Arnam alongsi alang ke kevanglo pusi chimatha nangji apotlo halaso ahut. Ne kedamtang ne kachoklem apap an sitame nangdiyadet tha pu kachohang nangji adim si ulta alangli abangke sir aphansi ka-debate tekangthu. Sir aphansi ajakong kepabop tekangji pu aphansi kabor-i halaso ajo. Diya nangchohang aphan le alang kevang kali. Sir aphan kepu kangtotji aphansi alangli kevang. Sir aphansi kejong kangsit. Ko-an ne alangliphan ta bangso a-team along pen mesen nangji pu ajoinesi party atum alangliphan man kipi. Komat ne kahem dampo, han thon dampo. Komat ajoine lo lake? Sir J I Kathar sir ajoine pen. Alangli Lumbajong a-president pu ajoine pen, party ajoine, khei ajoine pensi alangliphan lapuson man kipi. Aphrang pen lapuson chinidet pu asonte nelitum la alangliphan ke man masi nelitum pi ingtungte. Respect pu bostu nelitum pi ingtungte. Alangli lapu-an okora lo ma, neli okora pusi puji alangliphan. Athe Karbi akhei aphan kachojor abangphu lo ke la. Okora pusi neli jongji. Alangli chokchepik ke non apor lapuson keklem. Alangli chokche thepik apor ta alangli non anta ne chokchedetlo pu ke ave. Nelitum lapu-an apor sitame alangliphan expire det pen aphi sitame Central Committee atum nelitum ahin pen ke dukliplo. Nelitum lamthe sita alangliphan nelitum ke voive. Bonsitame alangli si methang si bare bare press meet chongni aret. Nopak sovak arti choholo, pholo bo, toven ke chetheklonglo bo, nangli sitame. Toven ke 30 crores pu alam pu nangli chetheklonglo bo. Nangli mekkri nangli chibube ma tove ason, nangli ning chidukde ma nangli? Karbi arat aphan nangli kachojor he. Asap ta dak nangli ning arlo he, Karbi aning avedet ma ho. Keduk kelak nangli ta inut Christian amonit bo. Kopi apotlo Karbi akhei aphan lapu-an langrop pen nangli lason kam keklem he? CM along konat pensi nangli jakong kelongsi nangli CM along lapu-an deal kakuri damlo nangli. Nangli Karbi akhei kalima. APHLC along kevang ke Karbi arat aphan chojornot pule APHLC amahang pathek kali. Karbi alongle phelang cheraikom thek nangji pu aphansi Sixth Schedule nangkepaklanglo. Itum asar, J I Kathar sar na itum aphan nangkevanpilo. Kopi apot ante nangli halaso ahut ke nangli ke, nangmek chechardundedet ma? Konatlo nangli ning kedo laso ahut ke? Meeting along along kedamsi nangli me-o dong nangli chitinkoklo. Lapu-an nelitum aphan nangkechinek tekang, nongno nangkebi tekang ke he. Aphrang pen seme sar aphansi nangtum nongno piji. Non komatlo kechok kechokche ke non klangdaklo ke.